Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang, yiem 1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang, yiem 1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zei aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv jiex corc ziangh jienv nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Nqa'haav ninh hinc bun Yaagorpc buatc, aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Maiv gunv yie se hnangv dauh maaih maiv gaux cuotv seix daaih nyei mienh nor, yietc zungv gong-zoh yie zoux faix jiex. Yie liemh maiv puix duqv mbuox heuc gong-zoh, weic zuqc yie zinh ndaangc zoux doqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac yie ih zanc hnangv haaix nor se laaix Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie, yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh yie zoux gong gauh kouv jiex, mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Weic naaiv, maiv gunv se yie fai wuov deix gong-zoh, Yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yaac kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, sienx maaih lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz, maaih haaix zanc mbuo naaic taux ganh fai zaah taux ganh nyei sienx fim, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh sienx duqv njoux nyei fai? Mbuo sienx za'gengh maaih lamh longc nyei fai? Fai mbuo kungx sienx ei mienh, sienx ei eix-leiz, sienx beih hnangv, mv baac hnyouv maiv zien sienx Ziouv Tin-Hungh? Buatc mienh mingh zoux leiz-baaix, mbuo yaac mingh nyei. Buatc mienh daux gaux, mbuo yaac daux gaux nyei. Buatc mienh baaux nzung ceng Ziouv, mbuo yaac baaux nzung ceng Ziouv nyei. Mv baac mbuo ganh nyei maengc, mbuo maiv zien-zien zipv Ziouv daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei maengc maiv goiv yienc ei Ging-Sou, maiv goiv yienc ei Ziouv njaaux nyei waac. Mbuo nyei nzuih nyiemc gorngv sienx Ziouv, mv baac zien-zien mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh se haaix dauh. Mbuo maiv hiuv duqv sienx Ziouv nyei jauv maaih haaix nyungc eix-leiz, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun taux ganh nyei maengc. Haiz mienh gorngv sienx Ziouv duqv njoux, aengx maaih mbuo ganh aeqv, sienx nyei, mv baac duqv njoux nyei jauv maiv hiuv. Naaiv nyungc sienx fim, naaiv nyungc maengc, Baulo gorngv sienx maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz, yie sienx gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh oix mbuo nyei maengc, mbuo sienx Ziouv nyei jauv sienx maiv lamh longc, sienx a'nziaauc, sienx ei mienh, sienx seix mangc gaax za'gengh duqv longx, za'gengh duqv njoux nyei fai? Daaux nzuonx, yie sienx gorngv mbuo mouz dauh, mbuo oix sienx nyei jauv maaih lamh longc. Mbuo maiv oix sienx ndortv ziangh hoc. Mbuo sienx mbuo za'gengh oix duqv njoux. Mbuo sienx mbuo za'gengh oix biaux koi deic nyuoqc nyei douz-koiv. Mbuo sienx mbuo za'gengh oix duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo, hnangv haaix nor kuinx mbuo, gorngv taux sienx maaih lamh longc. Gorngv taux sienx maaih lamh longc, da'yietv ginc mbuo juangc jienv corng hnamv yiem naaiv, se oix zuqc zaangv wuonv dongh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo sienx nyei jauv se Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Tin-Hungh nyei kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, zoux lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih ganh dauh Ziouv daaih haih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, biaux ndutv zuiz, biaux ndutv daic nyei qaqv, biaux ndutv deic nyuoqc nyei dorngx. Hnangv naaic, mbuo sienx maaih lamh longc se zaangv wuonv dongh yietc zungv dongh mbuo hiuv nyei, aengx hoqc hiuv jienv mingh gauh camv, dongh mbuo sienx nyei oix zuqc nanv wuonv. Hnangv Ziouv nyei bou Baulo gorngv nor, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv yie zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx bun meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo sienx maaih lamh longc, se jiez gorn mbuo zipv Ziouv daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo yaac yiem Ziouv gu'nyuoz souv wuonv, zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, yaac ei mbuo sienx nyei zipv daaih zaangv wuonv, goux jienv, aengx taan bun maanc mienh. Hnangv naaiv, mbuo sienx daaih ziouc maaih lamh longc, weic zuqc mbuo ei jienv zoux. Baulo gorngv mengh nyei, Dongh Baulo zunh nyei kuv fienx, se gorngv mbuo zipv daaih zien sienx zien kaux, mbuo ziouc zien duqv njoux. Daaux nzuonx, se gorngv mbuo la'guaih zipv daaih, la'guaih sienx dangh baav, maiv buatc taux kuv fienx nyei domh qaqv, sienx dangh baav ziouc tuix bouc. Naaiv nyungc mienh nyei sienx fim sienx ndortv ziangh hoc. Naaiv nyungc mienh nyei sienx fim sienx maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz, ih jaax hnoi maaih camv mienh haiz gorngv sienx Ziouv, mv baac naaic taux meih mbuo sienx, meih mbuo sienx za'gengh duqv njoux nyei fai? Maaih mienh dau, yie mbuo sienx za'gengh sienx duqv njoux nyei. Yaac maaih camv mienh dau, maiv hiuv, naaiv la'guaih sienx hnangv. Hnamv nyei mienh muoz, la'guaih sienx nyei mienh se sienx maiv lamh longc. La'guaih sienx nyei mienh se sienx ndortv ziangh hoc. Naaiv nyungc mienh yiem zuqc haaix norm jiu-baang, nyauv zuqc wuov norm jiu-baang gauh camv ceix. Weic zuqc la'guaih sienx nyei mienh, ninh mbuo maiv oix goiv yienc ninh mbuo nyei loz-maengc. La'guaih sienx nyei mienh, ninh mbuo maiv hnamv taux juangc jienv nzaeng kuv fienx. La'guaih sienx nyei mienh maiv hnamv taux juangc jienv ziux njang bun ga'nyiec mienh. La'guaih sienx nyei mienh maiv maaih hnyouv ceix jiu-baang, weic zuqc yietc nzengc la'guaih sienx nyei mienh zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox zuqc ki, zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox zuqc daan. Hnamv nyei mienh muoz, yie sienx gorngv yietc zungv zimh muangx naaiv dienx taaih nyei mienh, meih mbuo nyei sienx fim se za'gengh sienx dingc. Meih mbuo nyei sienx fim se sienx maaih lamh longc. Weic hnangv naaic, meih mbuo cingx zimh muangx dienx taaih. Meih mbuo oix muangx gaax Ziouv nyei waac yangh dienx taaih mingh, muangx gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor orn meih mbuo, tengx meih mbuo, bun meih mbuo nyei sienx fim jaa wuonv, jaa hlo faaux yiem Ziouv, bun meih mbuo sienx nyei jauv aengx jaa maaih lamh longc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh yaac dongh hnamv mbuo jiex wuov dauh Ziouv, tipv qaqv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv bun mbuo maaih qaqv sienx wuonv, sienx dingc, bun mbuo sienx nyei jauv maaih lamh longc, bun mbuo sienx nyei jauv maaih jaax-zinh. Weic zuqc yiem mbuo hiuv taux kuv fienx, mbuo zipv Ziouv daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo taux ih zanc corc sienx wuonv, corc zaangv wuonv kuv fienx. Sienx maaih lamh longc. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se sienx Ziouv Yesu, maiv zeiz sienx leiz fai sienx mienh. Ziouv nyei waac yiem da'faam yiemc gorngv jienv mingh, Yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Yiem naaiv deix ziex yiemc Ging-Sou, oix nuqv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx maaih lamh longc se sienx Ziouv Yesu, maiv zeiz sienx mbuo baamh mienh liepc daaih nyei leiz, yaac maiv zeiz sienx mbuo baamh mienh. Weic zuqc kuv fienx nyei mbu'ndongx fim nyei eix-leiz se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc ganh, dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, duqv yiem tin-dorngh njiec baamh gen cuotv seix, weic ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih, hingh jiex daic nyei qaqv, bun yietc zungv sienx nyei mienh maaih lamh hnamv nqa'haav hingv aengx duqv nangh daaih caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Weic naaiv, gorngv taux duqv njoux nyei jauv fai gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en, se yietc zungv Tin-Hungh ganh longc Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx. Mbuo baamh mienh maiv haih tengx duqv yietc deix. Mbuo baamh mienh, mbuo kungx baeqc baeqc duqv zipv daaih. Se gorngv mbuo zaangv wuonv, mbuo goux longx, mbuo zien sienx nor, mbuo ziouc za'gengh duqv njoux, mbuo sienx nyei jauv ziouc za'gengh maaih lamh longc. Daaux nzuonx, se gorngv mbuo ki Tin-Hungh nyei en, mbuo buatc Tin-Hungh nyei en maiv zuqc maaiz, Tin-Hungh nyei en maiv zuqc bietv daaih. Mbuo mangc piex, mbuo la'guaih sienx nor, mbuo sienx ndortv ziangh hoc, mbuo sienx daaih maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac baac, mbuo buatc maaih deix mienh maiv zeiz zien-zien nyei sienx Ziouv. Ninh mbuo kungx sienx dongh baamh mienh liepc daaih nyei leiz, yaac sienx baamh mienh hnangv. Weic naaiv cingx zoux bun lungh ndiev maaih camv nyungc sienx, yaac zoux bun maaih camv nyungc jaav leiz cuotv daaih. Maaih deix fin-saeng zoux jienv gong nyei ziangh hoc, dorh ninh mbuo nyei hmuangv doic, dorh ninh mbuo nyei muoz-doic sienx longx Ziouv. Taux maaih norm ziangh hoc ninh mbuo zuqc mau, zuqc piatv, zuqc ndorpc. Ninh mbuo nyei sienx fim namx njiec, maiv oix sienx wuonv Ziouv. Mbuo naaic maiv gaengh gaux, ninh mbuo aengx dorh hmuangv doic caux ninh mbuo nyei muoz-doic dongh cien nyei wuov deix, lomh nzoih gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh, doix-dekc jiu-baang nyei leiz, doix-dekc Ging-Sou donv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv deix sic maiv zeiz zinh ndaangc hnoi maaih hnangv. Ih zanc yiem mbuo Iu-Mienh fingx yaac dengh dengh maaih naaiv deix sic cuotv daaih. Naaiv deix mienh, ninh mbuo cuotv mingh maiv zeiz oix maaih hnyouv mingh zunh kuv fienx bun dongh maiv gaengh hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei wuov deix mienh. Ninh mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz daav za'eix lorz jauv nyauv dongh sienx Ziouv nyei mienh. Liuz se gorngv zoux bun yietc dauh zien sienx Ziouv nyei mienh ndortv njiec, ninh mbuo haiz hnyouv laangh, ninh mbuo haiz maaih baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv hnangv naaiv bun mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo sienx maaih lamh longc, se mbuo maiv zeiz sienx baamh mienh, se sienx Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo yietc dauh zien sienx Ziouv nyei mienh, maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem, mbuo haih zieqv duqv haaix dauh dorh mbuo mingh horpc Ziouv Tin-Hungh, haaix dauh dorh mbuo mingh leih go Ziouv Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv nyei, weic zuqc maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ceix Singx Lingh bun mbuo, mbuo yaac maiv ngaengc Singx Lingh. Mbuo koi mbuo nyei hnyouv, zatv mbuo nyei maengc, bun Ziouv Singx Lingh bieqc caux mbuo yiem, ziouc dorh mbuo mingh zoux horpc nyei jauv, ziouc dorh mbuo mingh sienx maaih lamh longc. Zeiz nyei, mbuo sienx maaih lamh longc se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz sienx baamh mienh. Mv baac Tin-Hungh yaac longc mbuo baamh mienh zoux ninh nyei bou, dorh mbuo yietc zungv lomh nzoih sienx duqv wuonv, lomh nzoih juangc jienv sienx maaih lamh longc. Weic naaiv, hnangv mbuo gorngv jiex daaih, mbuo za'gengh qiemx zuqc maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, weic bun mbuo haih zieqv duqv haaix dauh fin-saeng, haaix dauh mienh dorh mbuo sienx duqv wuonv, sienx duqv horpc, sienx duqv maaih lamh longc. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv haaix dauh Ziouv nyei bou dorh bun mbuo sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, sienx horpc Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo sienx nyei jauv maaih lamh longc, sienx nyei jauv duqv njoux, sienx nyei jauv duqv yietc liuz nyei maengc, wuov zanc mbuo nyei sienx fim ziouc sienx Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz sienx baamh mienh aqv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx corng hnamv jienv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. gengh duqv njoux. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh gorngv taux da'faam ginc. Sienx maaih lamh longc, se maengc oix zuqc goiv yienc. Ziouv nyei waac yiem da'hmz yiemc gorngv jienv mingh, se Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, hinc bun camv mienh duqv buatc. Nqa'haav laai jiex hinc bun Baulo duqv buatc. Yiem naaic mingh, Baulo nyei maengc goiv yienc. Yiem zoux doqc hoic jiu-baang yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei mienh goiv yienc daaih fungx ninh nyei maengc fu-sux dongh ninh zoux doqc wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei waac yiem da'betv yiemc gorngv jienv hnangv naaiv mingh, Nqa'haav laai jiex, ninh hinc bun yie buatc, maiv gunv yie se hnangv dauh maiv maaih gaux cuotv seix daaih nyei mienh nor. Yietc zungv gong-zoh yie zoux faix jiex, yie liemh maiv puix duqv mbuox heuc gong-zoh, weic zuqc yie zinh ndaangc zoux doqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac yie hnangv naaiv nor, se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie, yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh, yie zoux gong gauh kouv jiex. Mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Weic naaiv, maiv gunv se yie fai wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunc. Meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. Mbuo haiz naaiv douc Ging-Sou, Ziouv nyei Baulo gorngv jiex daaih, ninh kuinx taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, heuc ninh mbuo oix zuqc sienx wuonv dongh zinh ndaangc Baulo caux dongh Ziouv nyei sai-gorx mbuo zunh nyei kuv fienx. Oix zuqc zaangv wuonv, nanv wuonv, goux longx, maiv dungx bun ndortv, maiv dungx bun jaav nyei kuv fienx daaih goiv yienc zien nyei kuv fienx, maiv dungx bun jaav nyei doz daaih zoux waaic zien nyei doz, maiv dungx bun njaaux jaav leiz nyei fin-saeng daaih zoux waaic dongh ziepc zuoqv liuz hnyouv liuz maengc zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei fin-saeng. Mbuoqc naaiv maiv gaengh gaux, oix zuqc mengh baeqc taux zien kuv fienx nyei eix leiz se kungx gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh njiec daaih bun mbuo baamh mienh, bun mbuo baamh mienh oix zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz Baulo aengx gorngv jienv mingh, yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc oix zuqc goiv yienc. Yiem sienx Ziouv Yesu Giduc daaih, oix zuqc caux Ziouv Yesu Giduc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz-fiem-fingx, loz-maengc, haaix nyungc maiv benx, oix zuqc caux Ziouv Yesu Giduc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo oix sienx maaih lamh longc, mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc caux Ziouv Yesu Giduc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc gorngv sienx Ziouv, mv baac mbuo nyei maengc yaac maiv goiv yienc, naaiv sienx nyei jauv maiv tengx duqv mbuo. Hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv corngh nyei hoc-dauh caux Ging-Sou gorngv nor, mbuo sienx nyei jauv maiv lamh longc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo jiez gorn zipv zien kuv fienx daaih mbuo oix zuqc goux longx, yaac zieqv duqv kuv fienx nyei zien eix leiz se Ziouv Yesu Giduc ganh zoux mbu'ndongx fim jiex. Liuz mbuo zipv daaih sienx, mbuo nyei maengc yaac caux Ziouv Yesu Giduc ziangh jienv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo sienx nyei jauv ziouc za'gengh maaih lamh longc aqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.